Señoría, el pasado 2 de mayo una mujer salió a pasear por Esplugas del Llobregat y fue degollada por un salvaje de origen magrebí al grito de «Alá es grande». Un asesinato que no ha merecido la atención de esta Cámara porque ha negado la propuesta de mi grupo parlamentario de Vox para celebrar un minuto de silencio, ni tampoco la atención del presidente de la Generalitat, que en público ha sido incapaz de condenarlo. Por desgracia, no ha sido el único asesinato. Hace pocas horas, hace pocos días, anteayer, de hecho, un hombre, tras un disparo, fue asesinado en la zona franca. Hubo un tiempo, supongo en el de su generación, porque la mía no lo ha conocido, en que Cataluña no era conocida por las violaciones, los machotazos y los tiroteos semanales, señorilla. Pero esa es la realidad. Y usted nos ha condenado a esta cruda realidad. Y ante esta realidad usted dice que todo va bien e incluso hace pocos días llegó a decir que de seguir gobernando el Partido Socialista, en 10 años Cataluña sería la región en la que sería mejor vivir de toda Europa. Y yo le pregunto, ¿seguro que era vivir o se refería a sobrevivir? Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. No em referia a sobreviure, em referia a viure, sí. I torno a dir, és ja un dels millors llocs per viure i ho serà encara més, si seguim governant. I les persones que vostè ha mencionat, dels actes delictius que ha mencionat, la majoria estan detingudes al mateix moment, perquè a Catalunya hi ha una policia, els Mossos d'Esquadra, la policia de Catalunya, que treballa en cooperació amb altres cossos i forces de seguretat i qui va fer la paga a Catalunya. Ara, vostè només es fixa i vol dibuixar un dibuix del país que no es correspon amb la realitat. Clar que passen accés i que no els condemnem, no m'ha sentit, estem aquí. Condemno tot acte de violència, tot acte de violència. El que passa que miro les dades i que dibuixo la realitat tal com és. I miri vostè les dades d'actes violents a Catalunya. I miri com han anat baixant. I miri les polítiques del govern d'incrementar el nombre de Mossos d'Esquadra seguint amb polítiques de governs anteriors i de reforçar el sistema judicial. I al mateix moment que diu, i de la mateixa manera que diu que hi ha actes delictius, expliqui també que aleshores va ser detinguda aquesta persona que el 2 de maig va cometre aquest crim a Esplugues i que ha sigut posada davant de la justícia. I sí, hi ha persones que se salten la llei. La diferència respecte a altres territoris d'altres parts del món és que aquí qui la fa, la paga. Per repreguntar, té la paraula el diputat senyor Ignacio Garriga Vaz de Concical. Señoría, los catalanes no piensan como usted, porque hoy en Cataluña muchos intentan sobrevivir. Hoy usted ha logrado que en Cataluña sea más probable presenciar un tiroteo, un apuñalamiento o una violación que lograr acceder a un piso digno a un precio asequible, señoría. Y sí, las políticas que su partido, el Partido Socialista, promueve y que permite la entrada masiva de inmigración descontrolada, tiene consecuencias. Y si quiere hablemos de dadas. Los Mossos d'Esquadra, 2025, acaban de decir que el 60% de las agresiones sexuales, el 80% de los hurtos y el 70% de los robos con violencia han sido cometidos por extranjeros. Esas son las dadas a las que usted ha condenado a la gente humilde y a las familias trabajadoras, señoría. Hace tiempo no era necesario tener policías en cada esquina. Y ustedes han logrado que tengamos que poner policías en parques, en centros sanitarios, en transporte público y hasta en colegios, señorilla. Esa es la puñetera realidad a la que ha condenado a la gente humilde en Cataluña. Y ustedes son, por tanto, los culpables de que la seguridad se haya convertido en un privilegio. Ustedes son culpables por llamar a los delincuentes de medio mundo. Ustedes son culpables por permitir que entren esos delincuentes. Son culpables por no expulsarlos a sus países de origen y son culpables porque premian el delito con el arraigo y con papeles de la regularización masiva.